Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending na isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga tag sa Domingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat nga programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Dugay-dugay hulat-hulaton ta. Si Councilor Ising Israel Salanga, kaya doon nagkapasaka siya. Ito ginaari na siya. Naguna-una lang ko pila ka seconds Mayong gagaman sa station manager, Nona Di Maala Magbanwa News Chief, Aksyon Rex Cantong Oliver JM. Good morning sa tanan-tanan nga tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Live kita sa Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Madamo kita karon sang update kay man yara sa Enhanced Community Quarantine ang area sang Manila Capital Region. So i-discuss na karon kung ano ba ang mga bulubag-o nga mga patakaran nga ginpatuman sang National IATF. Okay, amo man ang aton karon nga trivia nga inyo gid ginaulat nyo gid. Ti nakuha na to ya sang 15 sang Liga de Domingo ang ilang mga premyo. Good morning, Councilor. Yes, good morning Bacolod City, good morning Negros Occidental. Kaga malabutan sa tingog no. Konsehal Israel Ising Salanga, welcome naman sa Istorya Espesyal. Domingo karon nga adlaw. Hulyo ay Augusto uno August na. Dusong san ulang no si nakita ko sa social network sa FB bala. Si social media. Sino na social media? Gamo na si ano? Si sino na Si Marichan. Si Marichan. September lapit na. Galing Ang sa August police is known. Ang August is known diri sa Negros to be Chimpos Muertos. Chimpos Tigkiliwi. Pero why na kabatsag sinaya because halimpas ang sugod ng pandemic Tigkiliwi na. Tigkiliwi na. Pigado na. Actually nakiwi nang patadlong na lang. Oh, do ka puraot na. Pila 3 million lapit. Grabe no. Ang nawadan obra since nag-start ang pandemic, 300 ka Pinoy ang counted lang Ang na-count lang. O ti hamak. Sang statistics meaning submit nga record sa mga company. Gani. Pero kung in reality basi times 10 times 4 times 5 na siya basi 10 million na ganiguro or 15 million na ang why na isang obra because ang 2.6 million yung report may mga employed lang asla yun employed lang meaning pero damot sa nawadan obra nga mga ga-drive taxi. Correct. Ga-drive jeep. What why man asla record ya? Gani. Hindi man na-recorded ya. I-discuss na karon grabe gid ang kabigadon especially nga ay naku isik yun na naman ang Metro Manila ang sentro sang ekonomiya sang Pilipinas.
Good morning man sa kay Tito Ruel, Arwed Meliesa. Tito! Tito, good morning. Thank Precalo you, Espino, Victor Susan, Atty. Martin Gorome, Subaldo, Donin Gumata, Don Di Blanca, Preteng sa Fortune Town. Amo man sa kay Sota, Arvin Gustilo, Coach, good morning, pamilya Toledano, mga taga-barangay 4 na hidlaw na ko. Mag-greet kanday Venus family, Espanyola family. Sir Alex Montesa, good morning. Samic Boys, uy, Eagles Club, Mascara Eagles Club, Mga kuya. 1979. Mga kuya, good morning. I hope nagaulo enjoy ka mo da subong nga Domingo samtang medyo may jutay kita da ang activity karon. Makadto kita da karon. Ano oras to? Subong sugod na tole. Mascara Eagles. Mascara Eagles, President Joy Sobre Vega. Yeah, kuya, Good good morning. Namugal sang Eagles sa bilog ng Pilipinas, no? Mabisita da karon ang aton pinalangga nga gobernador sa probinsya. Jutay na aton activity. Jutay na activity. Although, makakato ka to karon. Mahingagaw. Ako may kato ako sa mga vaccination area, so basi hindi ako makalusot Ay, karon. tuod ka? Vaccination area karon. Okay, good morning man sa kay Victor Rosso Frihil, Preteng. Pre Liverpool. Nanay Milagros Pacheco sa California, kagawad ng Binyas, Winnick Taquizo, Sixto Solis, Christopher Masconiana, Tim Querido, Aled Brilla, James Yap, Sixto, Herbert Besa, Teatro, Gulian Shan, Dori Titulo, kag Chris Noblesada, idido kang Kag si Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Ma'am sa Vanessa Mayo, Rochester, good morning. Minnesota. Mrs. Alvarez, ang Barangay Tangub, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona, kag pamilya Dialagdon. Ayan, Rafaela, sang padanong DSB, upod persa sang ARB, Action Radio. No? Grabe yung listener, ano, bilog na kalibutan, no? Mga US, mo. Amo na bayo, gin day mo gapon, gin may day mo. Nami, kaysa Brigyaan to, iyan ba ako ng H&M, buy 3, free 1. Free one. Tapos gin red tag nila, but silingon, gin 50% nila. Paglantaw ko lang ha, di medyo barato, gin siyang iguan. Speaking of that, damdaman sa mga dlag ko, ang mga clothing company nga nagsirama, no? Grabe, gid. Forever 21. Terence Scott, morning. Oo, nagdamo-damo, gid. That's why gani, Councilor, antes ko ba magadto sa atong topics, subong nga aga, amo na nga patay-patay, kuya, post ya, libre na. Sa mga atom lang mga small medium enterprises wala nga nagapanugod sa ilang mga negosyo kay dako ina nga bulig para sa ila nga ma-advertise jutay, ma-consider nato ng ilang mga produkto kay ti dapat tangkilikin ang sariling atin. And subong, we have to be practical, subong. Business is very important, especially daw iba niya ibang tao ang mga company. Kita din sa Bacolod, we have to be very thankful ng status because Iloilo is ECQ eh. Gani. ECQ, imagine la, grabe to, basa lang ko sa mga comments sa mga Until taga Iloilo, August 20. grabe nga reklamo. Maybe because of the Delta variant, yung nakita dito, no? And si NCR, ma-ECQ man sila sa August 6 to 20. August 6 to 20. Kapital sang Pilipinas. Kita dire sa Bacolod, thankful kita dire nga tigindipinsahan kita gin-explain kini may rubing todo nga dapat hindi kita pag-ECQ. Kung tulokon ta, kanami gid man bisang pagresponde sang Bacolod non sa vaccine. Grabe diya sa ibang lugar ya halos halos ga pamilit ang mga officials nga mang vaccine. Dire wala gadagsa di ang tao yan, no? O mga hindi ka mag-expect lang amo ginabla ang influx no ng good job gid sa ato niya EOC headed by City Ad M Ang. City Ad M Ang na siya ang naga supervise mo Kag sa bilog nga vaccine. Direct nga nga pag-ayo ni Mayor Evelio Bingler di ako siya mismo nag-inupod ra. Kita ta sa damo-damo ilang nga mga ginapang post para sa update. Okay, ano ba aton mga topiko karon nga adlaw? Ang rollout sa mga vaccines pila na bla ka mga bakulod nun, ang na-injection na vaksina. Kag pila na bala ang mga fully vaccinated, ano bla mga roles kung ikaw fully vaccinated pero kung wala ko na narinig. Okay, so istoryahan taman karon ang pag-lockdown sa Metro Manila sumugod sa Agosto 6. Actually may hatag karon nga update sila pero not all. Kaya siguro bala matag sila Councilor bala sa August 5 pa or August 6 pa sa mismo adlaw nga ipatuman nila ang lockdown. Yeah. Okay. Mga bago nga protocol si discuss naman sa syudad sa Bacolod ang mga pasulod dire pakanto Iloilo, halin Manila, vice versa. Aton man karon nga istorya ng House Bill 9147 nakakuha gini sa aton atensyon. Ang ginduso niya nga bill ni Congressman Greg Casataya ining pag tapna kung hindi man maubos tapna ining paggamit sang one use plastic ano na sa
Kay isa lang na gamit no plastic mahal Yeah. sa English. Namin na siya. Oo, nami house bill, nami gini siya. Kaya is-discuss ta karon nga kinanglan anong importansya sini? Ano ka importante nga sundo naton? Kung mahimo na ini nga layi. Hagna pa lang ni. This is House Bill 9147. The proposal. Na. Abi mo sa may place sa forgot you dito nga parts ng kalibutan doon sa US to mo. Hindi ko dumduman pero kabayad ginasukot nila ang kung magpangumpra ka nga way ka bit bayong i-charge ka sa kada plastic. Na. Kada plastic nga baklo ng plastic nga iputos ang imo dala. So oblige ang pumuloy dito sa ila nga lugar nga mabitbit ya sa ila nga do nga recyclable kanami nga ano bla dapat ang mga ni bags wala bla. Bla ang tanan-tanan niya charges ng plastic nga ginabakal mo sa mga department store kung magbakal ka. Kaya gakadto sa charity. Gakadto sa mga Home for the Aged, Holy Infant, tanan yung mga tagming mga charity ta home nga programa. Ganun kiti mabulayan kan ako sa Pilipinas, kiti grabe di ang kritik. Correct. Hindi na mabaton tayo sa tao. Ya kay dapat alam din sa aton sa Pilipinas. Dito sila katahom. Kanami isang ila dito nga programa. Hindi discourage sa plastic. Abi mo pila ang na save na since na implement na siya nga lay sa ilang nga state. Milyon ang gaka-save ng mga plastic. Why ginahaboy, why gilapta, why gaka Do may ara sinagin haboy nga ordinansa si City Administrator. No, unlike to ya. Plastic Plastic ordinance to ya. Plastic ordinance. Bali gina-discourage bala ang stores nga maggamit sa plastic bala. Damo na siya. Ato naman niya sa ilang lugar, hindi ko maduduma kung diin to kung sa Texas to or sa Spain or diin to. Basta ang ginimo naman nila ya, kita-charge nila ya ang tao ya kung magamit ya, magbakal ka plastic. Pero ang tanan niya, I-research na. galing ka sa aton, yung lain mabing sistema sa Pilipinas mo. Diri laban di bayra mo na iya din tabo makatuna sa ano man base may mga stores wala yang imbis makato sa charity kortahon pag diyan nila ya. But dito sila lugar ya. Kung magbakal kaya plastic ya, mabayad ka. Tapos ang makolekta nga fund makato sa charity. So ang tao dito ay nagamit plastic. Double purpose. Gamit bit na sila sa mga basket nila ya. Double purpose nakakuan ka sa dunang manggad. Nakabulig ka pa. Tahom. Counselor, ang namin ni Bala, ay kabay pa nga matigayon niyo. Counselor, gagamay, nagitsubong nga gagamay ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Kagabi, we have 33 new cases lamang. Halin sa 100 plus. Nagalambot sa 160, 170, 150. Subong, naglaga na lang sa 33, nagligad yung mga inadlaw, do lang sa 35, 60, which is very thankful. Taki nga, mahalog naman sa mo ang status quarantine sang syudad sa Bacolod if ever grabe ni nga bulig sa aton ekonomiya. Kapati kita nga ang Bacolod noon, maayo gid mag-participate. Kung mag-unite kita, apos ako nga nagpa-vaccine ako. Anay na vaksinan ako subong, mas naghahalong pagit ya. The more kita nga may vaccine, the more kita the more kita nga mahalong, the more kita mag-observe protocol. It doesn't guarantee nga ang vaccine, di ba? Nagambal ang mga doktor ta, klaro katama, even ang Department of Health gambal. Hindi buot silingon niya kung nabaksinan ka na, safe ka na. Hindi na niya. Ang virus, hara gihapon niya sa libot na siya. So, ang vaccine ma-protect lang simo. Para sa sang pneumonia, bala. Nga ang pneumonia, pag makatubang ka sa mga umat ng pneumonia, posible gihapon. But with the pneumonia vaccine, hindi ka na pala mag-50-50 kung mag-worse sa situation. Okay, antes kita magkagto sa aton mga updates karon, Counselor, matagtanay bi trivia kay kabalo ko ginpasalig ko ni Kina sa atong tagpalamati. 5 lang anay ka trivia. Ang imo tong mga winners last Sunday natagana. Natagana tanan. Congratulations. Again, so subong standby na kamo kay mahalawag kita sang would you be so kind, Counselor, may kada kape? Or ako lang anay sa 5. Ikaw lang na sa 5. Okay. Pero emphasize tang mechanics ta. Okay. Ang first nga makasabat, amo na siya winners. Okay. Meaning kung tatlo amo na makasabat sa tsakto, kag ang pinakauna nga naka-post, hindi mo na siya ma-deny, bigay makita mo gyapon sa live. Makita sa live. Pero nagligad tsakto gid ba ng GM? Amo na GM. Yawan ka ginakaron pangita sa madaog tsakto gid. Oo. Sakto, gid yawan ko to. Alin sa ugto nga pangintaay namon ako situation. Pero mayo gid si ang advice ni Jem. Okay, so now makato kita na sa first 5 anong premyo? Nga trivia, 100 pesos nga regular load. Meaning kung winner sila, i-PM lang sa imo ang ilang number, Yes. load sa 100. Yes, load dandan. Insigida. Insigida. Na load ko to sa ila tanan-tanan that Sunday mismo. Okay, ang maka-intra lang gid dire ang ara lang gid live sa Facebook sa Action Radio. Kay may mga nanay kuno gasinggit sa balay la kuno sang sabat. Hindi naman maisip ya kay hindi ba tion. Hindi na siya counted kay tungod nga dira mo na sa comment section ibutang ang inyo answer kag i-reiterate agad nga kaisa ka lang magdaog. Sa amon niya mabuot, ug maalwan niya sponsor. God bless you. Salamat God bless you. Salamat Thank you so much. Grabe okay. nga support. Okay.
So isa lang kitang madaog ha, tandaan naton kay Isa lang. kadululubli ang ilang mga sabat, pero nami man kay try gid sila. Ang pinakauna, Ang pinakauna kay kung kisa hindi ka kadaog sa amon kaysa kadaog sila sa Kadua. try sa mga sagad yan eh. pero okay. last nga mechanic, once ka lang pwede makadaog in every in Once every ka lang. game. In- May ko duwang tsakto mo nga una ka, ang ikaduwa. Ang ikadua nga, or ang una ang isipon sa imo. Okay. So, first question of the day. Okay. Ano karon ang status sang namin ni bala councilor kaya nga aton yung ginapamangkot ng question mismo gina-discuss ta. So kung nagkapamati sila, mabalang gid nilang answer. Sige da. Okay. Question for today. Ano ang status sang Metro Manila sa karon? Today ang surehanta, next week ma-change mo. Oh, today. 4 days from now Today. ma-change mo. Today. So August 2. Ano ang status sang Metro Manila sa karon? GCQ, MECQ, or nano da? Okay. Number 2 question, ano ang pinakadamo nga sahi isang basura? Nga ginakabig nga hindi ma-decompose o kung hindi madunot. Ano klase basura? Ano klase basura? Ang hindi madunot, kag gina-consider siya nga pinakadamo nga tasahi sang basura. Ginhimo ni sa kuno to define nature. Mangguba gid sang nature. Okay. Number 3, ano nga pungsod sa bilog nga kalibutan ang may pinakadamo nga kaso sang COVID-19 sa record? As of today or Alin sang nagligad pang mga binulan? 2 months to 3 months na. kay wag pala Dios gilumba may gilumba na mo. sa So are we nagligad, talking about hindi. today? As of We are today? as of today. As of today. Amo na gani alin 3 months ago asa subong number 1 gid sila ya. Amo ano ina nga klase sang pungsod? Question number 3 ina. Question number 4, ano nga barangay sa Bacolod ang may pinakadamo nga resorts and beaches? Okay. Ano nga barangay sa Bacolod? Sa Bacolod ang may pinakadamo nga resorts and beaches. Okay. Question number 4 ina. So, proceed kita sa question number 5. Ano nga tuig na human o completed ang new government center nga sa karon ginatawag na nga Bacolod Government Center kag nangin icon na sa bilog na Pilipinas kag ginakabig isa sa pinakatahom nga City Hall o Government Center sa bilog nga pungsod. Amo na sa ang question number 5. Go! Answer. So we still have 10 more questions to go guys. Wow, okay. Sa tunga-tunga sa atong programa, i-plus data naman ang 6 to 10. Then sa last part sa later part sa atong program, i-plus data naman ang 6 to 10. Okay, Councilor. 11 to 15. 11 to 15. As of July 22, kaya ang pinaka-latest, July 22, gimplastar sa Bacolod City PIO, Public Information Office, as of now, may ara nakita 100 plus thousand na Bacolod noon nga nabakunahan sang anti-COVID vaccine. 30,000 plus na ang fully vaccinated. I think nagdako-dako na ginisubong. Kiti may time itong libo-libo per day. Galing kiti ang So ilang mo update, 100,000 to mga libo-libo. 20% na no? Sang 600,000. Kag subong, kung sang 25. nagligad, amo na galing nga may ginapapuli, kay ang ginapang tatap lang is ang mga A1, A2, A3. Subong, ginlakip na nila ang A4 kag A5. Ano bala ang mga magambag ka A1, ano ina sila? A2, A3, A4, A5. Okay. Kag, idalon ta na lang, kung ano bala ang mga dapat nyo dalon. Kung kamo A5, kung kamo A4, kung kamo A3, kung kamo A2, A1, kung magkadto kamo sa mga vaccination center. Okay, gina-reiterate naton nga ang mga A1, amo ni sila ang mga frontliners. Pareho sa imo, pareho sa akon. Kag Nurse, doctors, medical workers, staff. amo na siyang iwan. Amo na sang A1. So ano lang kuno ang imong nga dalon? Dapat magdala ka lang PRC ID nimo or any kind of identification card nga makapamatuod nga ikaw medical worker. Frontliner. Okay. Ano bala ang A2? Magambag kita A2. Amo ni sila mga senior citizens. Ano ba lang dalon ninyo? Siyempre dalon nyo ang inyong OSCA card ako ng inyo nga senior citizen Or card. birth certificate na lang. Birth certificate, pwede Ay, man. hindi nga taga Bacolod. A3. Ano ba lang mga A3? Amo ni sila ang ginakabing nga persons with comorbidities. Amo ni sila ang may ginapangbatsyag sa lawas. That's why ang 1, 2, 3, A1, 2, A1, A2, A3, amo na silang ginpang prioritize. Pero sa karon ginatatap na ang A4. Ano ba lang A4? Amo ni silang essential workers. Dapat may dala ka mo nga employment, company ID or Dira pa tayo na bilong yan, dito A1 ya. Kay frontliners Hindi tayo tamo. A1.
Ah, okay, Oo, okay. frontliner tayo nagasugat OFW, nag-entertain sa mga at risk A1 bala, eh. at risk hindi. Ay, told A1 yung mga priority list na sila ya. Mga medical staff gina Mga sila, medical yeah. worker Okay. gina sila ya. Pero ang mga officials bala kamo Hindi. ara A4 nadala kami. sa pinakabago sa DILG. Yeah, pero hindi kami A1. Ah, ikaw yun, nakayado. Tanan niya officials, hindi Kaya siya please A1. kinahambol mo yourself sa A4. Anyway, okay lang na. A5, amo ni sila ang mga indigent population. So magdalala ka mo sa inyo bisan anong klase sang ID, pero mas mayugid ko mga 4-piece ID. Okay, i-clear Kaya ko na mga 4-piece ni sila mo. Bisan ano pa nga list ang lawago ta diri subong, ang Yes. pinaka-importante is register ka online. Ah. Ang pinaka-problema naton nya aga pending ga dugay ang linya aga damo ang tao because damo nagapila nga way nag-register online. Supposed to be ni siya pagbatunon because naga-depend ang aton yung statistics online. Ah, So while okay, encourage that's sa gihapon nga before ka mababaksin, pa-register gid online. As much as possible gid. Okay. Pero, Advice na from EOC naton. kag nami man tublas ang advice ni Dr. Miraflor nga sa aton bala nga mga pumuluyo, hindi ka mo magdali, hindi ka mo magpunsok sa isa ka lugar pero sa mga malls. Yun ang tugangan na ganit sang LGU. Sa lugar para kung diin kami pang vaccinate. Pero kulang na sa gyapon sa populasyon sa Bacolod. Pero ang hambal niya perti ka simple. Hindi ka mo magdali kay halos tanan nga sulad sa Bacolod, sulad sa Bacolod, nga pumuluyo sang sulad sa Bacolod, ma-vaccine gid. Just wait for your turn. Yeah. Hindi ka magalay punsok. Maabot yan yung tiyempo kuno nang kita na mangita, gobyerno na mangita sang injeksyonan. Injeksyonan? Correct. Madagsa ng matamat na masinulutan na nga ano mo, mga vaccine. Kay imbis nga vaccine ang madala mo puli, virus. Tungod nga damo-damo nga mo daga pinunsok. Wait for your And damo turn. ka muno nga ako no Wait for your nga turn. ako no tani ko no ginapangitaan damo nga venue. The truth is hindi mo pwede pangitaan damo ganya venue because limited naman ang vaccine pa naton. Correct. Di ama ka mas mayon lang Bacolod compared sa iba niya lugar. Damo ta di vaccine but hindi pa siya amos naka-enough gyapon. So hindi ka pwede makalapta mo damo nga venue kung ang imo nga vaccine is hindi pa amusin na kadamo kit. Mangin massive ning aton nga location kung massive naman ang pag-slow diri sa vaccine. So ginahimo subong sang aton nga EOC no kati ang agapalakat isang vaccination isang EOC mo headed by of course si Mayor Bing, ang aton deputy si City Adam Ang, siya nag-organize tanan yung mga vaccination areas naton and vaccination with our doctors, no kani Dr. Sorongon, kani Dr. Miraflor, tanan pag naton yung mga frontliners, no. Ginaplastar na matamat. Okay, antes naton i-discuss ining natabo sa Metro Manila kagadong epekto sa bilog nga pungsod Pilipinas sining lockdown o kun ECQ nga natabo didto. I-discuss nato nanay pagkagabi ko lang ng balaan. Mayara gali 5 nga klase sang variant. Amo ni siya ang alpha variant nga nagigo sa January. Ang ikadua amo ni siya ang beta variant. Ang ikatatlo amo ni siya ang gamma variant. Ang ikaapat amo ni siya ang delta variant. Ang ikalima amo ni siya ang P3 variant. All in all, as of kagabi, ang alpha variant nga COVID-19 may ara na sang 83 ka mga nalatnan. 83 83 sa bilog ng Pilipinas. Ginakuha na sila kay ang mga variant ini. May lain gina siya karakteristik ya sa COVID-19 nga normal nga virus. Butchilingon, may ari ini may posibilidad ini nga times 3, times So 5, ABC do amo times na siya. 6, Pila ka number? May pila ka number sa alphabet? 26. Sala. Ay, sala, pila? Wala way man number sa alphabet mo. Funny ba ka? Nabasa ko ginaw, makikita ko sa YouTube ginaw, 26. 26. So imagine 5 pa lang. Lima Alphabet, pa. ano pa lang to? Hindi ta ba pangamuyon nga hasta pa sa Z? That's why kaya Kasi kulbaan syndrome din. lang yung may A to Z. Oh. Okay. Alpha variant, may ara sang 83 ka mga cases sa pungsod. Ang beta variant, which is ang pinakanadamo nga nalatnan, nga sang specific variant sang COVID is 127 ang beta. Ang gamma variant naman, wala gid. Si Hulk lang. Si The Hulk bla. Oo. Si Hulk. Kaya gamma na mo. Joke. Wagi diyang joke. Wala gid. Doon naman, ang Kaya Delta aga pa. variant, gani. Ang Delta variant, 97 cases. May 97 cases na, all, and ang 32 dire, halin sa Central Visayas. Okay. 3 sa Panay. Anyway, ang P3 variant, may ara naman sang 22 cases. Butchilingon, sobra na 300. Ka mga specific variant ang nag-igo. Ang base sa kadoktor, ang perti ka hindi siya amo nakakusog. Example ko ang Delta variant. Hindi siya amo nakakusog ikumpara sa normal nga COVID-19 variant, but 6 times to 10 times siya
Makalaton. Mas makalaton. Because almost, though airborne, guaya ko, no? O the airborne. Pag lumapta ang laway or umupod siya sa hangin, bisa makatalikod yung nagway ka mask face shield, latnan ka. Ka-strong sang iya ko nung panglaton. Ang panglaton, gid ang pinakagrabe. Unlike ya kay COVID, yung once hindi man siya magdiretso sa baba mo, o kung sa do open wound, bala, hindi man siya magstay lawig. Hindi yung Delta, kung nag-stay siya lawig, ya. Amo ni siya kanit kuno posibleng nagigo sa India. Nga mga tao na nasagot sa ospital, ang tao ginabulong na lang sa 200,000 cases mo. Grabe ka dyan, may per day yata 100,000, amo gini kadamo kati. Anyway, ang populasyon sang India second gid man sa pinakadamo. Okay, sa bilog ng Pilipinas, sa bilog ng kalibutan, China ang una. Anyway, amo ni sa kahaladlukan sang Delta virus nga bisa ng World Health Organization nagapanik. Speaking sa bakuna, kadto sa World Health Organization, isa sa nakita nga problema sang World Health Organization is that distribution gid councilor sang bakuna. Dira gid ang Pilipino ga reklamo kung kisa nga wala ta na partinisran, wala na tanan-tanan ni. Anyway, sa totoo lang gid bisan ng national government nagahulat lang sang procure ni tawag ng vaccine halin sa guwa sang pungsod. So hindi kita pwede ka-demand kung ano lang ang ara, amo lang ang amo ni. Okay. May iban pa sa aton nga nagapili. Actually, guilty ko da. Namiyan ko sa mga Johnsons. Pero nagambal ida mga doktor ya. Nga ang pinaka the best nga vaccine is the vaccine that is available. Kung anong ara. Kunong ara. Kung importante, tsak totong punto ni Dr. Miraflor last Sunday nang ang Bacolod nagapanigpot. Grabe di hamak ang siputanan ni Mayor Bing pangayuay mo sa babaw, especially nga siyang presidente sa bilog ng mga mayor sa bilog Pilipinas. Ginagamit niya ganyang influence for Bacolod City. Grabe man ang pinangayuay ito para ma-prioritize ang Bacolod, and we must be thankful nga damo kita diri vaccine. Why na pili ay ang ara lang. Akablo kanong kasabad bi kita mo ka confused tao diri sa Bacolod. Damo ka confused diri, mas nami ang amuni, kay kuno amuni mo to. Mas pigaw ng amuni, why na effect sa Delta. Kaya tao ga research na subong. Isa may capacity na sa mag-research. But the truth is, hindi ang isa pa nagpakomplikado, may mga company nga specific ang vaccine na ayo, mga abroad, specific ya. Bato na namo ng Johnson & Johnson. May prakada ako di subong, kaya nagpa-inject sa Sinovac. Hindi siya pwede kagwa. Hambati mano ko di Sinovac, isamo ko ni sa Pfizer. Kay amo nang iyang punto, nakapa-inject na kami sa Sinovac ya, sir. Mano kami dayan, di kami aslog sa Canada, daya kay alaman isamo ko na lalo nang gwa ka sa akong lawas. I think amo nang iyang punto da ano. Sakto na kay may ang mga European countries gusto nila Johnson & Johnson's. Sa una, agho lang ganiaton kung kasakit ang santa, agho lang. Agho lang. Correct. Subong Usamon Johnson mo lang. Johnson's na. Ay, nako, Mariose. Anyway, malumpatan na ibala sa atong discussion diri sa Metro Manila. Sang July, sang sini nga, saan gani ang Manila? August 6. Ang discuss na ang protocol? Dito kay, tapos mo na yun. Ang National Capital Region. Para actually, ang purpose nga gin-lockdown ang Metro Manila, ginpaidalom siya sa ECQ para man sa Delta virus. Mayangot man gihapon. Sunod sa kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nga ang Metro Manila gina-consist sang 16 ka mga syudad. 16 cities which have nga may anas ang populasyon nga naglambot sa 13 million ka mga pumuluyo. Pila ba lang perdihon sa Pilipinas sa August 6 to 20? Pila lang nakadlaw? 2 weeks? Pila ang perdihon sa bilog nga pungsod Pilipinas sa ekonomiya? $4 billion. $4 billion. Imagine. Which is equivalent to 200 Tandaan mo na billion. Kagawad Glenn, si Billy Green na amigo ko. Kadako sa perdihon gali. Monitor ko na si Billy Green, no. Kadako sa perdihon, grabe $4 billion. $4 billion which equivalent to 200 plus billion pesos. Nga hindi mo na pagwaon ang tanan nga tawo, ang 13 million plus magluwas sa mga frontliners naton sa amuna nga period sang time. But silingon, hindi sila kaobra, hindi sila kabakal sa merkado. Gaan mo na, bugas, sudan, katatlo si sa kadlaw. Amo na siya kadako, hindi lang amo sina. Ang dako nga damage, nagaabot na siya, kay balo ka ang sentro sang ekonomiya sang bilog nga Pilipinas, Metro Manila. Ang tanan nga dlagko nga transaksyon, businesses, obra, transaksyon, dira na sa
sentro inasa. So, amuna sa estimated ang perde sang pungsod Pilipinas. Grabe, which, no? which nag-lead sa point ko nga ang iban hindi pa magpahati. Ang iban gadify gyapon sa Anong panalukan mo naman? Ya i-execute, ma-predict na $4 billion mo. That's how much kung sa peso? 200 billion 200 billion? pesos. Billion. Kung equivalent mo? Oo. Imagine, Dako-dako mo dyan. naman. Tiki 13 million balakat siya ang imo pa kanon. Tapos ang ginaisip hindi lang niya kanon, hindi lang bulig. Ang tanan niya economic. Plus wala circulation sang kwarta. Kaya wala Precisely. gramo, sirado ang mga malls. Precisely. Kung ako gani, I don't know tikal kiti ang ato presidente kabalo man sang nahimo ya mo. I mean, hindi siya hapos sa trabaho sa kung ikaw ang opisyal sa bong. Amo na grabe mag-criticize sa kay mayor, sa amon din ang mga opisyal, kay Presidente Amo ng Duterte, point ko, amo ng kay point ko. Vice President, sa mga senador. The truth is, kung kamong opisyal sa sining nga pandemic, hindi ka mo halos kabalo na mo. Anon mo? Oo. Anon mo, be? Kaya, laga ko, ang opinion ko dito, iya, kaya ang presidente, may point mo sa iya mo, proteksyonan ko kabuhi sa akong pamuluyo. Kung hindi ko proteksyonan, tag-i-ECQ, mapatay ni tanan ko ng tao. Now, kung ako patulo ko mo naman niya, damuan yung vaccine, and let us live life with the virus na lang. Wait, may mo na, mga buhin lang may virus, importante, ang balat, sige-sige, kung may buhi. Correct. Pero, ang may argumento naman niya nga, until when ta di salon, damo-damo ko tayo patay before ta mag-giho. So, execute ta para makontenta. Because pag wala movement, wala virus. Amon sa mo, kung wala movement, wala siya sa iluhan. Amon na siling ko, bisa nyo pakahambal, kagasuya sa mga opisyal naging butang sa sining generation. Why ta may mahimo? Because ang official naton, ang presidente naton, ang senators naton, ang mayor naton, ang Hasta governor sa naton, asa sa pinaka-nubo, pinakagamay, asa sa Balagi kapitan, tanod naton, sila niya ang ginbustang diriya para magbulig sa pamuluyo nga mag-combat sa pandemic, kahapos-hapos magsuya. Oo. Especially kung wala kami ginahimo. Correct. The truth is, kung ara ka na sa balay nyo, kahapos yaw-yaw sa Facebook, because why kami ginahimo? Wala ka garisgo, wala ka Correct. paminsar, wala ka analyze. So, hibra mo lang gidya, panuya nga panuya, insulto nga insulto, kag yaw-yaw sa Facebook. Amo na pinakahapos nga papel sa kalibutan sa nga pandemic. But the truth is, hindi amo sila kahapos. Like, Amo na sa paano mo point ko. kasiron si Presidente Duterte? Ako binong, amo na ako, Amo no? na sa point With ko. all due respect kay President, ha? Supposed to be, I mean, may vaccine naman lang gid. Mga buhay na gid lang ta kay para mabalansi. Madula ay mo ya, mak mo 200 billion ang madula si mo ya. Nga, ibuta ta sa gamay ng perspective, sira ang SM, pila ka bilang empleyado nila. Oh, wala obra, Pila ang gutom. sales nga madula sila. Oh. Now, US dollars. mm, Ang peso. Pero kanubo na sa nga, wala transaksyon sa bangko. oh. Why tanan? Why tanan? Karon, Jeep. ako Wala si biyay. Presidente Duterte. Ako siya. Anong heart ko? I-save kong mga tao ko Correct. from death. That's why Hindi ka mo mati sa akon, malapta ka maramag nyo di sa Manila, i-execute ka mo. Correct. Because patso niya pamuluyo ko diya. Oo. Budlay-budlay daw, believe me, budlay-budlay. Amo na nagsurya kami ni Mayor, sang liga niya, talaga meeting kami about sa problema, bla naton, diri nga nagnubo ang case na, di ba? Gambagit siya yung tani, buligin niyo ko da, campaign, massive niya campaign, niya halong tanan. Kada Vice LC, damo mo na, ang ginadiscuss namon ligad, buligin niyo kami na campaign, niya halong tanan, observe protocol, bisan na niyo, ang tanang nga suya, ayabong nyo lang ligaling, basta at the end of the day, kung kamo na lang isa, Oo. hamalan niyo pamuluyo ta, observe protocol, nga para wai lapta. That's why amo na ginarito. Why virus? Ng point niya kasakit sa aton man nga mga opisyal. Nga halay, balaya ka batikos, nga temprano pa ang politika, temprano pa ang suya, hindi kay isa-isa tabla mag ano, Buligay? magbuligay. May tani kung just tanan-tanan bala bilog ng Pilipinas kabaton man kamo sa. So nalang-alang kamo galinyaman kamo. Ang gobyerno naghatag na sa inyo, ang gobyerno nangutang. Isang ligad hindi ko pa naman intindihan. Pero subong na intindihan ko na kinanglan gid siya mangutang. Imagine na lang perdi mo, di mo na kuhaon. Hindi sa taksi. So, August 6 to 20. Ay, August 6 to 2. ECQ. Correct. May ara ka pa ma-discuss na sang protocol. Damo-damo pa. Pero tungod sina, sige, kay ma-house bill na lang ko dayon. Oh, ang protocol ang Bagong matabo. protocol. Damo-damo ga inquire. Wag ba tawagan si Cindy Rojas, no? Okay. Tawagan ko siya karon si SK Federation, si Councilor Cindy, kag si SK Federation President Aisha Villaflor tawagan ko sila tomorrow para next Sunday may discuss kita no sa protocol. Okay. Because why sa subong ang sigurado isa mo na sa tanan niya returning resident, kag tanan niya mga apor nga mangkot, ano matabo kung ECQ si Manila. Ang hindi pa why pa kami maisabat because nag-huddle pa na ang mga airlines. Oo. So na maging post ka gabi. Si Maging post ka.
About Hindi, lain to ya, OFW to ya. Okay, sige, pwede i-discuss ta. Oh. Ang, Si OFW, gina-confirm ko na sa OWA, why problema si OFW. Bisan Okay. mag-ECQ si NCR, non-stop si OFW. Okay. Sweeper flight every day, ara gyapon right after your 10-day mandatory quarantine sa Manila or Cebu or Okay. Davao. Question si returning resident. Okay. Ano matabos na sa iya kung mag-ECQ na? Because last time, pag ECQ, wala gid flights. Wala gid flight, wala gid na iya. Wala gid why ga allow flights unless may acceptance from Bacolod City or Oo. may swab kang RT-PCR test. no, wala lain nung term. Limited. Limited. Super limited. Oo. Ang flights Kaya do ka isa na siya sa kadlaw or kadwa lang. sa isa ka semana, kaduwa lang. Doon mo na be. Anyway, why pa na sa confirmation? That's why Okay. please stand by for updates. I-post man na siya ni Councilor Cindy Rojas sa iyang nga Facebook or ma-post man ko, ma-post man si Councilor Aisha for the poor kung ano matabo because nag-discuss pa man ang airlines naton. Okay. Now, maset na siya bagong regulation ang airlines naton kung ano matabo kung NCR na. Because ang outgoing, ECQ ang na. inbound, NCR ECQ. na, ECQ na. Okay. Because ang inbound, kag outbound yung mga flights, mga limited din na siya. Kag may mga bago naman ng requirements ng set. Correct. Pag nag-ECQ na si Manila. Si Bacolod, wala ito problema. Why ito diya? Like sa amon sa OFW, pag negative ka man lang, sulod lang di. Ano lang, fill up lang yung espas siya kag touch ng RT-PCR test mo yung agin mandatory dasi mo sa Manila, why tayo problema di sa Bacolod. Sulod mo di, why tayo problema, basta negative na kamo sa RT-PCR test mo. Correct. Basta Ang problema negative is mo. mag-ECQ, tandaan tagid na, problema mag-ECQ. Because kasi limited ng flights mo pagkato sa Manila. Or sa Cebu or sa Diinda. Okay. Amo na siya isa pa ka-epekto sang kumalakdaw ng Metro Manila. Sintro gid siya sa ekonomiya sa bilog Oo. pungsod mo. Oo. Do pareho lang na nga nag-execute tagyapon. That's why may kilala ko ma-abroad. Hindi ko ka sabat pasubong because base limited na gani ang flights pagwa. Ang problema, hindi na pasulod mo. Pagwa, ganyan tayo mabato ng airport sa Manila, ang naiya. Pag ECQ to, hindi to. Why mga sakyan sa gwa mo, why mga taxi, wala mga... Ari pagid. May angot man gyapon, wala gyapon sang changes ha. Kay damo ka pamangkot fully vaccinated na kami. Wala pa kita Wala. may ginauyatan nga papel, hard copy nga ihambal sa inyo nga okay na kamo kung fully vaccinated na kamo. Kaya for now, imagine nyo, gasaka ang kaso sa Metro Manila kasi sa pila ka pungsod sa Pilipinas. Pasalamat kay Gina. Pasalamat ko kay na, yung pastor ko bala. Ang Bacolod, yun naging mo 33. Yeah, Halin sa okay. 180. 180. Okay, karonta. Si National, IATF, wala, wais lang nagambal nga kung vaccinated ka na, exempted ka na. Wala. Meaning kung OFW ka or RF magabot ka din nga fully vaccinated ka na abroad ya, may mandatory quarantine yung swab test sa gapon as per national asa. Diri sa Bacolod way na. Pag na-quarantine na kamuto, negative na kamuto, pag abot nyo dire, home quarantine Home na kami quarantine na sa lang. remaining nyo yung anatlaw. Same with returning resident. Pero ang question nyo, kung vaccinated na, no need na swab, required yapon ng swab. Required gyapon ng swab. Required Hindi yapon ng matula. swab. I-insert nyo lang Iloilo. Stricto sa gihapon ang Iloilo, boundary, and Bacolod. Because ECQ subong sa Iloilo. So ang Correct. question mo, what if makadto ka to or mabalik ka de, required ka swab. Magsulod ka to kung wag ka swab, hindi ka pasudlon. Kung magkadto ka sa Bacolod, wag ka swab, hindi ka pasudlon. Unless APOR and essential worker ka. Correct. Nga may espas ka approved by APOR. Kung napur ka. Kung sa napur Iloilo. ka. Okay. Ang Manila, I think ko na, why ko Ano guide, pwede mong why pagid question? guidelines ka budlay. Dahil lang gid be, Lito Formal Video. Shout out lang da sa mga construction worker, Solidarity, Bacolod Negros Chapter. Ayan. Halin kay Lito Palermo Olvido ni S. Yes. Mayong aga sa tanan, watching from Kuwait, Hil Javier, Paulina Garcia Bolquirin. Ang problema, digali iso, hindi ni gali makuan. Kita ang mga una, bilang ang mga messages. Ay, ari nakita ko na, yehey. So, grabe ang... Si Hanel, subong sa UK, oh. Si Doc? Si Hanel, banan ni Doc Bangkaya. Si Hanel. Totoo siya? Sakasakay na siya balik. Abi mo ba nung kanami sa mga OFW subong, ay kaloy, anong OFW, gamatamat na balik. Lara Hernando, agree, Councilor Israel, let's live with the virus. Wala na tayo mahimo, mga vitamins na lang ta. Pinakahapos mag-comment ko, no? Ang pinakahapos ko ng obra, mag-comment lang. Question, within Bacolod, within Negros nung councilor, Ising Salanga, within Negros Y border, wala. Bisan din niya parte sa Negros Y border ta diya, hindi ka mag-worry. Ang border ta diya sa gwa sang Negros uliton ko. Kung magwa ka na gani Negros Occidental, maglapos ka na sa Mabinay o kung sa Region 7, Dumaguete, pagbalik mo required ka espas.
Kung magwa ka, wala problema. Ang problema mo to yung ilan naman to yung protocol sa gwa. Pero pagbalik correct. mo, required ka naman S-Pass. Ma'am Marita Texon Sembrano, good morning mga sirs. Pwede ka walk-in sa mga malls ang senior citizens kag frontliners. Daw wala na subungan na for now. Nila. Kung nakaregister, pwede. Ma'am Marita Texon Sembrano, Oo. ma'am, pa-register di kita. Online. Pa-register di kita. Then, i-present na siya. Basta senior, pero hindi na. Carmelo Garingo, good morning Sir Mark, Councilor Ising. Kung 18 years old ka, naka-register online, pwede na makapabaksin kag walk-in. Hindi pa. Hindi pa. Kung ma-walk-in. Oo, hindi pa pwede walk-in. Di ba announce ni City Ad? Ganito, that's why. Hindi pa. Pero Pero ang senior nga man nakaregister na ya, pwede. Okay. Ah. Ano ang mapuli di Sirs, ano mapuli di Bacolod Iloilo paano ya? Bacolod Iloilo. Swab. Oo, swab test. Ma'am, swab Unless kita, ma'am, apor. ECQ eh. Unless apor. Di mapuli siya eh. Mapuli siya. Kung silingon ang Swab. kung may transaksyon ka lang, pwede ka kaapor. Kabin bagay nga work related. Wow. Okay, so matag kita na isang second part sa aton kay. Dasig-dasig sa chimpo. Oo. Okay, handa-handa kay hatag naman kita sang second part sang aton nga trivia. Okay, trivia. Antes kita magadto sa nami ni ang gusto gini matalakay, hindi matapos siya talakayon tagin ni ang House Bill 9147. Okay. Okay. Nga be? Dali lang. Di na tong mo to. Trivia number Trivia number 6. 6. Again, 100 peso na siyang load. Ang first nga makasabat sang Inchakto. Sila lang imo karon ang ano na lang 11 to Okay, 15 na. sige, Okay. push. So, sa question number 6 naton sa aton nga trivia. Ano nga tuig gin-construct ang Bacolod Public Plaza? Ano nga tuig? Ano nga tuig hindi bulan. Ano nga tuig gin-construct ang Bacolod Public Plaza, plaza publika sang syudad sa Bacolod? Bodo ka budlays na sabat. Okay. Wait lang, number 6 siya, no? Ang sabat is 1920 blank. Para hindi sila maayawan. Oo. Kay Hapos lang na isubong. 1920 May kung something. ikaw lang may Google. Okay, at least 9 na gid lang. 9 na gid lang ilang ipakton. Para dasig. okay. 7. Number 7, sang saan-o nag-start ang Mascara Festival? Ano nga bulan, adlaw kag tuig, nag-start ang Mascara Festival, isa sa hindi ka isa pinakadako nga festival sa syudad sang Bacolod. Ang wala Ano COVID sa- subong, grabe na preparation sa maskara. 2 Correct. months na lang mo, October That's why na. nga, Kahidlaw, no? Subo gid subong pandemic. Grabe. Sige ginaritiret yan tahon amo nang ginakahidlawan. Subo. Pero wait a minute, May time sa batian yung maskara nga music, emotional gid yung mo. Na char lang. Hindi na mo ya. Mascara na bala. Ano to? Na. Sa una, volare. Amo na mo miss. Oh. Saot ka man to maskara? Uy, Kita sang gagmay ta bala. No ano ko? Atong ginpasaot ni mama. Do mga 12 lang ta kabilog, 12, 13 lang ta kabilog. Barangay. Barangay. May picture ko to. Atong Oo. costume tangit tahi nga mga tanis sa chips. Cheese curls. Sila ni mama. Nang ano ka mo, nang saot ka mama, kaya basta madiskubrihan ta sa mga cheese curl company, Diyos ko, kung kay Chindel ako kung ano kakahuluya sa una. So, tapos pag intrata sa plaza, ang iba niya contestant nila tag-sien, kita 13, sus kung kay Chindel lang ko to. Pero di man ang bakbak ko to mamo na mo. Tingnan mga iloy do, nabla tanan na pentras Sila mo. happy, gidya ba? Pero anyway, grabe ng activity. Number 7 na. Kita malipatan. Dali lang. Number 8. We have 20 minutes pa. Dalanggid. Okay, question number 8, di ba? Naghambal na gid yung 1920 something, may sabat pa yan 1940. Boy, ilo na yung point ya. Kani-kanilang trip ito. Kanami ko Lucion. Kani-kanilang trip ito. Ano na sa karon? Question number 8 ha. Ano na sa karon nga petsa kag bulan gina-celebrate ang bag-o nga Charter Day sang syudad sang Bacolod? Ano na Iwayan na buta ka sa mga sabat. October 19 nimo. Sa karon ano na ang petsa kag bulan gina-celebrate ang bag-o nga Charter Day celebration sang syudad sang Bacolod? It used to be October 19. Yes. Subong anong bago. Okay. Number 9. Question number 9, sino ang negosyante sino nga negosyante ang responsable sa paghimo sang reclamation area o Contreco nga nangin history? Sa birthday na bala, naka-host ko na one time sa bread ko. Nagambal na siya kuno sa isa hinablos yang kita mo ni. Ang Bay Center bala, ang likod sang Bay Center. Ang Bay Center bye-bye na. Bye-bye na. That's why ang hotel nga Sea Breeze gadudugay na. Ang tawag siya Sea Breeze. Because sa likod siya na bye-bye. Bye-bye. Tingnan ba ginaboy na ano ba to? Sa bye-bye na ba niya kuno nga maabot ang tiyempo himo kon sa duta. Amo to nga time. Confession sang iyang family member. Mag mo ya bye-bye niya gini mo ano duta which nagaganar billions Subong SM. for Bacolod. Okay. Grabe no. Number 10. Namian ka man.
Number 10, ano ang meaning sang base center? Ano hindi sa meaning actually? Ano ang acronym na siya ang ano mo? Acronym Ang na siya, ang base base. center. Ano siya meaning sang base? Sa base center. Base center. Okay. Ano ang meaning sang base? Alright. Okay, mo tong question number 10. Stand by pa antes kami mag-extra karon ang ang last 5 questions. Okay. Okay, so kadto kita nay sa House Bill 9147 nga ginduso ni Congressman Greg Casatay, which is now ara na sa third and final reading. Man, okay. Ang House Bill 9147 tuyo nga mag-regulate sa pag-usar sang single-use plastic. Tungod amo ini ang isa sa ginakabig nga pinakanagahalit sa dunang manggad sa bilog nga kalibutan. Ano ina sa ang single-use plastic? Amo na siyang ginasudlan mo sang utan. Amo na siyang ginasudlan mo sang baboy, karne, isda. Kung magkadto ikaw sa merkado. Isa lang na sa kausar kay nga baho na sa dayon, nipis-nipis na siya. Ginapilak mo na siya, ginapilak. Nga eventually nagatipon. Kaga mo na siyang nagahalit sa hamak mo gina-consider sa pinakamakahalit nga butang nga nadiskubre sang isa ka tawo. Sang mga tao sa kalibutan. O, ang plastic kalimatag kita na gamay nga fact halin sa kay Ellie White. Oila. Patay. Ang plastic gali na discover sa tong 150 years ago ginakabig ini nga indestructible. Gin-design ini para magbato sa nature. Designed to defy nature. Gindisenyo ini para hindi madunot, botsingon. Hindi gini matunaw lang kita tanan adalin sa dinosaur. Yeah. Hindi gini matunaw. Ang plastic, nagalakat ang panahon, nagagamay lang ini sila kag nagahimo siya into microplastic. Dili siya madula. Sa isda, ginakaon sang sapay, ginakaon sang tanan. Gasulod sa lawas system sa isda. Nga ginakaon man sang human. Dira na sa gasulod ang masakit. Kinabalik sa nature ang ginahimo man sa tao. Nga 97% sang tanan nga seabird sa bilog nga kalibutan, 97% naka-intake in plastic. Amo na siya nakalala sa polusyon sa bilog nga kalibutan. Akag amo ni ka-importante. And ang Philippines, isa sa pinakadakong ang contributor sa plastic, ha? Yes. Sa bilog na kalibutan. Top 5 kita dire. Uy, ko na Uy ka, nakita ko Tama. ligad, nagbasa ko news. Hindi mo ko sure gid sa detail, ha? Pero ang Philippines is isa sa pinaka kalaway galing hambal ko ano sa Domicatious. Hindi dito sa sa Thailand ko na or Taiwan to bala mo nakita to yan no may ano to ya. Oh. May plastic to yung amo niyo. Hi, Tito Rowed. Ha? Oo. Bay na nanda mga kigan kasi na. Gani ang Pero gani anyway, namot lang ko balaya. Sakto ng Namot lang ko balaya nga Sakto Philippines ng nga plastic at ito nakita sa sa Taiwan. Tiki may mga product to nga amo na to ya. Hindi ah. National na iya. Hindi ara sa product sa na yan. Bye-bye? Bye-bye. Oh, tiyamak mo na. Kay Baloka Councilor, kada tuig 422 tons sang plastic ang ginahimo kada tuig. 422 tons. Ang isa ka salakyan, do mga lapit na isa ka ton. Tip, Isa ka truck. imagine na. 422 per year. Di nagakadtok, hindi madunot. Di ba dunot? Amo na siya nga bako kay nagakagahimo siya into microplastic nga gina-intake sa tao. Ano blang epekto sa tao? Ang mga masakit nga pwede mo makwa, birth defect, maka-cancer ikaw, immune diseases, infertility, hindi ikaw kabata, cognitive and behavioral disorder, siningon, may posibilidad nga hindi normal ang bata mo pagwa. Amo na siya ang mga effect sang plastic sa karon. Oh. Okay. That's why nga kun ma-pursue ini ni Congressman Greg Casate, dako-dako ini nabulig. Sa bilog ng Pilipinas. Sa bilog ng Pilipinas. Doon sa bakulan na lang nga, balok ako no, ang pagbag-o ko no, start na sa imo pa ni Malay. As a self nimo. So, kung... Ang tripping ko sa una, kita ka sa mineral water, nga empty. Tanan ko na nga plastic shampoo na bala. Dasok ko tanan da, dasok. Hasta mapuno-puno, dasok na. Isara ko na siya kagilubong. Kung bisan 20 lang kataho ang mamo siya na, nga upod ta. Diba? No? Kasi aboy mo siya. Nami. Idasok mo siya kagilubong, wag doon sa ato na. Pero nami, hindi ko to sige nambal nimo nga sa Amerika. Hindi ko sure kung din to, hindi ko sure. Hindi Pilipinas, but ang ilang nga concept is that kung maghaboy ikaw basura, plastic, No, ano mo? kung kada mag-grocery ka, kagway ka bit-bit nga bayong, kung mabakal ka plastic, bayran mo ang plastic. Hindi siya for free, di ba? Sa Bayran free mo. Ay, bayran nani. mo. So pag bayad mo sa plastic, ang tanan niya proceeds makadto sa mga charity.
Oo. So ang katabo is why na mayo ga manufacture to plastic kay why na magabakal mahal mo. Gabit-bit ng tao to ya sang ilaya nga bayong ya or mga bags nila ya nga recyclable. Okay. Kay baklon mo pa. That's Pero why. tamaran ka, nagbakal ka. Okay lang. Kung Paggamit may mo. kwarta ka, te, okay lang? Oh, paggamit mo ang process makadto sa mga charity. Ay, nami, ngaway na din ang concept sa ito. Budlay din mag-implement lahi sa Pilipinas. Balo kayo so, ining hagna agin kwa ni Kong, dapat madala ka na gitod bayong. Oo. Kaya ang bayong, biskan magtigulang ka pa, kapit bagid-bakod nga bayong, hindi na siya magba. Oh. Te, kung sige ka lang yaway ka dala, pero hindi ka ready, babakal ka lang gidya plastic. Ay, I mean, masalig, ang mga tindero, plastic lang gidya. Why not nga mausar kita sa mga gina-recycle, yung mga papel, total, alam mo lang sa basurahan. Oo. Nga hindi ta na pag-develop, di ba? Oo. Anyway, may ala ka pa i-discuss, Counselor. Kay, maano ko, kay dulapit na lang kita. Oo. Malas kita. Oo. Malas kita sa trivia. Kay pangatag ni nato ng premyo. 100 pesos na regular load para sa ulihing nga parts ng aton nga trivia. Nag-enjoy. Bisa na muna ni aton. Nag-enjoy. Look forward to ginibla ang Sunday. Okay. Number 11. Okay. Number 11, nga question, pinakauna makasabat sa aton niya online. PWD ang pinakauna nga Mascara Queen sa Bacolod City. Ano specifically ang iya kapansanan? Again, si Cecilia Villasin ang pinakauna nga Mascara Queen sa Bacolod sa 1981. Isa siya ka PWD, on person with disability. Ano specifically ang iya kapansanan? Okay? Question number 12. Sa 1980s to 90s and early 2000, ano nga lugar sa Bacolod ang gina-consider nga center of nightlife? Because subong lakso na eh. Number ano ang question? Number 12. Center of Nightlife. Nightlife. Sang tiyempo, dekada 80 ag 90 sa syudad sang Bacolod. Ano ang gina-consider nga center of nightlife? Dere. Ayan. Number 13. Ang sabat sa number 12 starts with letter G. Number 13. Diin ginkuha ang pangalan nga Villamonte. Diin ginkuha 13. Number 13. Diin ginkuha last time ang bata, boundary sang Bacolod Talisay. So buong diin bala ginkuha ang pangalan nga Villamonte. Paano na-derive nga naging mo sa Villamonte? Nahimo siya Villamonte. Okay? Well, And number 14 question, duwa na lang. Kung ang OFW, buot silingon overseas Filipino worker, ano naman ang ROF? Kung ang OFW, ang meaning sa overseas Filipino worker, ano naman ang ROF? Ano naman ang ROF? Okay. Number 14 question. 14 question. And last, Yes. number 15, before nagwa, o kung nagsikat ang mga popular ng mga choreographer, pareho kay Sir Panoy Cabalcar. No? Good morning kay sa aton niya Mascara Director Eli Tahanlangit, no. Before nagwa ang mga pangalan niya mga popular like Sir Eli, Panoy Cabalcar, etc. etc. Sino ang isa sa pinakasikat nga Mascara Festival street dancing nga choreographer sang dekada 80 kag 90? Another clue, siya ni ang popular nga choreographer sang anay Grand Slam champion nga Lopez. Oh, okay. Naptan ko ni siya. Kagagi Grand Slam ang Lopez. Sabi ko, Manukan Country. Manukan country, Lopez, mga winners na, mga champion na. okay, sa una, okay, chimpo nila. Palmolive, kaya sa una, daan ng maskara, tatlo ka kategorya mo. May barangay, School? may, no. May School barangay open? and open. Why school sa una? Okay. Pagkakasang open category, ginsulod ang school category. Ang open category sa una, mga private lang, mga Palmolive, mga, amo na sa nagit, Lopez, sa Manukan, amo na ang mga popular sa mga chimpo. So, sino na siya nga popular nga babae nga choreographer ang ginakilala bilang sikat nga choreographer sa Mascara Festival Street Dancing. Sikat-sikat. Gamay lang, bro, sikat-sikat. Dekada 80 and 90. Okay? And guwapa. So, sabat-sabat so, na. amo ni, pag-answer nyo na karon, i-reiterate nato na, ang una makasabat, kaya tita mo damo na masabat sakto mo, amo na siya ang aton nga i-declare nga winner. Kag sa sinimismo nga adlaw, aton i-load ang inyo 100 pesos nga regular load. Kung kamo ang nangin madinalagon. Good morning sa kay Romo Pasaporte. Oh, happy birthday Romo. Oh! Romo.
Do natingala ko ba, I think 60th niya ini. Grabe ka naman. 40 pa lang. Hindi gina po siya sa Facebook ang edad niya. Pero- isa na siya sa may nakabaskog, yung kagamba siya, gin-define niya ang nature mo, tulo ka, tsura ko, bala. Abi, ko tsura ko rin pa na nasaya. Kaya tsura, ito ko rin tahon. po siya na hindi mo na napagtukoon. Good morning man, happy birthday, sakay, Miss Irene Malaga. Oh, ang ato niya pinakapalangga nga principal sang high Malaga, school sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Subong ga professor siya. Professor. But during our time siya ang ato niya school principal. Grabe ka Grabe mapinalanggaon, supportive. Nga estudyante ang Nabuligan niya. nabuligan Abi niya. mo? Na shape ya. Oo. Kung ano subong. Abi mo, Grabe ang hambal na bala, amo na bala, kung teacher ka, professor, principal, or ala ka sa eskwelahan, tandaan na gid perme. Kay yesterday no, ang topic namon is about bala sa terror nga teacher bala nga tani ko naman og scholar siya nataktak sa scholarship kay 80 na gid lang nalaot siya gid 79 pa siya. Pero tag-as man grade siya kuno. Tapos kin mangkot yung nag-appeal siya kuno gid sabat siya nga way kulabot simo. With all due respect Teacher sa ang mga nagsabat? teacher, oo. Okay. With all due respect sa mga teachers because ang damutahamo na maging mold ang mga teachers. Ako because of good teachers nangin amo ko sinisubong gapati gid yun na ya. A Correct. teacher can make or break a child. Ang point ko lang isa mo sine. Ang katawad ako sa papel sa mga teachers Oo. sa kalibutan. Because again, they can make or break a child. Kung paano mo i-handle ang imo estudyante, pwede gubon mo na siya. Kung hindi ka careful, hindi ka responsable. Pwede At the magguba. same time, pwede mo na mapanami o mapatahuman ng future nila. Correct. Amo nakadako sa papel sa teacher sa kalibutan, no? But I was advised by my former professor nga dapat yung teacher ka kuno, you must be more of an educator than a teacher. Because a teacher kuno hambal na kuno nga 1 apple plus 1 apple equals 2 apples. Pero ang educator ka kuno, ga-explain ka sa kabataan mo nga 1 apple plus 1 apple equals 2 apples nga may vitamin C, nga mayo sa nawasta, nga makaprevent sa mga masakit, nga makabuli sa ating kabuhi, etc. etc. Meaning you go beyond what is Correct. lang 1 plus 1 equals 2. Correct. Dapat yung professor ka because ang bata naga-spend sang iyang time before sa wipening online 8 hours a day. Pagpuli tulog na lang asa pag magpanyapon. Meaning second parent ang mga teachers. Correct. And kita ya like si Miss Irene Malaga principal tas ang una, gapati kita ya nga whatever ang Concern na-achieve gid sa siya. part na siya sang na-achieve natin sa buong because nangin maayo siya nga. Correct. Grabe siya mag-motivate, positive siya grabe siya mag-inspire sa Dumduman atin ko sa una. ginambal. Ati hindi ko graduate, makiti buot-buot ko sa una. Dapat hindi ko graduate high school. Tay may mga teachers nga medyo gaugta sa ako, which is hindi ko sila mabasol kay gaugta sila wayong ko mo. Pero siya ang nag-break the tie para ka-graduate ko. Nagambal siya sa lawayong gali pag-graduatean niyo na lang. Kaya nga kung base wala ka ka-graduate, ano natabo sa imo sa ulihi, di ba? Pwede maguba gid yung Sakto mga na. teacher. Yeah. Kagrabe niya ang mga teacher. Samak mo, ang ginikanan bala, pinakatayog, may pulo ka kabata. Tanan-tanan, may diferensya na sa nga mga, may different na sila tanan nga mga attitudes. Alabuton, buot, tanan-tanan, pulo, gaugtas ka. Gasaramihay ka. Taga, ang maestra. Pila ang sa maestra? 40, 50. Tanan-tanan, may different na sila nga mga karakteristik. Amo na sila deal sa maestra kung kisa. That's why yung isa baka nga kastrikta sa ila. Kay tungod isa ka tuig, i-deal mo ang 50. Hindi ka mag-stricta nga, ikaw ganing nga nanay, ganing bata mo, 3 lang, Ginalisan iyawan mo ka na. gani, Oo. oo. Ayaw pa na teacher nga 50, kabataan, i-deal nga politika mga slawayon. But that's why, dako gid sa papel. Isa sa pinaka-noble nga trabaho sa kalibutan, Teacher. ang pagiging teacher. Kag ang teacher, hindi na siya joke mo, bra. Calling. It's calling. Calling ina iya para sa pare, para sa media. Kung hindi mo na sa dugan mo, wala. Hindi Insert hindi ko na kadali, happy birthday sa kamigo ko Stanley Jordan. Happy birthday. Ay, Presidente. Kapitan Pabianya sang Barangay 17. Happy birthday. Daniel Sisip, happy birthday. Sa kay Doc Nick Vargas, happy birthday. Patricia Gardoze, sa kay Gary Liza, happy birthday. Oy, si Gary Liza, happy birthday. Yes, so happy birthday. Migo mo, Panos. Sir Dennis Permao. Good morning. Sir, thank you again. Sir Dennis Permasang Bitaw. Vincent Palacios Frere. Kuya, good morning. Kois, good morning, Kois. Ano na ka mo da? Enjoy ka man ya. Okay. Aming Cadenas Bering. Ma'am, thank you sa support. Kabalo ko ara ka na sa Cebu, pero ka support kay gyapon sa Ang mas karaigo, subong din sa subong gana, din ka ng family data, sa parts ang Granada. Granada. Okay, may ka pa issue kung gusto i-discuss? Okay na kay do medyo kuan na ta sa Chimpo. Good morning, Pre Jipoy. Espanyola, good morning, may lang ka pagpamati. Kay Toto Benjamin, ano yun ni?
Aton blamigo bla. Kagalan Sino? tawag di siya ho. Si Jasper. Hindi ko makita ya Facebook. Oo, Hindi ko Jasper. makita ya Facebook. Jas, i-message ko be please. I-message ko be please. Okay. So, at least, no, isa naman ka Sunday, ang aton yung inistoryahan, nga masadya nga Domingo, no? May dali lang gid. May ara pa kita siguro. Pwede pa pre? 3 minutes? Okay. Pwede pa ko no gayom-yom pa si Oliver. Arnes nung boy, kita ko siya. Parte ni Bla, ano naman ni ang update man parte sa kinasuway di sa Bacolod. About? Kay ang naga-aha nga makontra sa kay Mayor Evelobing na di. Si former Kong, Former Albi Kong, Benitez. Why mo ko kabasa? Pero ang nabasa ko lang gid sa response ng lawyer about sa deny lang nga case is mari-appeal sila. Hindi pa siya over. Because because nagapatis la. Ang nabasa ko ng last part lang nga the game is not yet over because anong tawag sina? Refile? Reappeal? Ipasaka mo sa higher Ipasaka court. pa nila sa higher court, no? Anong next naman after sina? Regional trial court or The original. mas amo siya nabasa ko nga Dito latest bebo nga nga, appeal. Bobby. Kaya ang ginaris nga points sang mga nag-file nga gina-insist gid nila nga hindi na siya taga diri Hindi siya taga diri kag tindugang ginamon niya ang fact nga hindi siya taga because ang kapitan kuno si kapitan bla baby pa rin yun naga-justify gid mo tinuig na ko diya dekada na ko diya nagka-kapitan kag gabalugit yung YG star diya si former congressman Albi Benitez. I think amo na gina-raise nila nga point. Kag dumi nakita ko to ya Arya sa nakita ko ni sa social media tuod man or hindi ko this is allegation or whatever, hindi ko ya mag-confirm sini. Pero may nakita ko nga ang na-register ko no sa ang gin-deny ko no nang na-register sa registro is Abelardo. Regardless. Oo. Amo man gyapon Hindi, clerical naman na yung error ya. Clerical naman na yan. Pero ang clerical pero document na. pero ang pinaka-technical gid nga gina-insist sa mga naga-akusar ni bala. Kina-dismiss mo gin-deny sa ERB mo. So next basta ang nabasa ko lang is i-file gid nila. Because kung tulokon mo wala sa mga nabakal ang property ko no after 3 days after nag-file, meaning na-consume ang imo nga. Kaya kung i-assume mo nga star ka dapat may mga connection ka na sa tubig, kuryente. Doon mo ito nabasa ko. Pero wala eh. Kag, ang truth is, gambal, nalipat ko day Abaw. Attorney Abaw. Hindi sa attorney. Sino na? Tatlo na nag-akusar, nga ang mga akusado, nga ginatidugang nila nga wagi ko na ya. Dira nag-star ko na ya. Nagamasyar siguro, nagakatukad to. But kung patalman mo, the truth is, hindi siya nag-start dito sa Mandalagan. I think muna siya. Why ko nabasa gitanan? Basta ang sa punta lang nabasa ko lang the game is not yet over. Ma-file pa sila ko na sang case. Pasaka pa nila ko no. Anyway, whatever ang pakatuan sina kana matarong sa kada isa. Kailangan na iya. Batayan ta. Ang pinaka-importante subong ya nga samtang may pandemic trabahon tanay. Binuligay kita. Binuligay kita. Kalayuan na Ang election na abot na galing Hindi mo man na pwede palagyuhan ng no, speaking of that, before ta mag-end. Speaking of that, ma-meeting gali ang DOH kag ang COMELEC kung ano himuon na sa election next year. Grabe no? Hindi ka kachindi kung ano ang election next year. Bawal face to face. Nakabati ko sina, himuon nila imbes kundi usually one day ang election, one day lang ginaya. Pag-aga counting. Ang ginhimo nila, kung madumduman ko pa right, sang husto, himuon nila 3 days. Ang election. Wow, Oo. Himuon nila, for example, para sa vaccine. A1, A2, A3. ba? Ang senior separate, ang majority sa mga tao separate, ang amuning nga part sa mga tao separate. Wow, Tatlo ka adlaw kay para hindi magululupod boto. Para hindi magulutok sa mga eskwelahan. Amo na posibilidad. The proposal na. Proposal na Ang exciting bagay, paano ang kampanya? Ina, pagid. Kasi sa unang kampanya, ginaya, kumustahan na ginaya mo? Face-to-face ginaya, what if wala subong? Does it mean i-maximize ang social media? Tiyan mo pagid na siya. Maximize social media, pero sa totoo lang, Councilor, effective ginaya handshake. Totoo lang, ang tao ya, ma-feel kaya mo. That's why, nga ara man to, sa aton ng discuss, nalipat ka na siguro, nga expect sila, nga biskan ano pa nga protocol ang imuon nila, kung tiempo sa eleksyon, madamo gid ang konti. Amo tapos sa India? Kabalo ka na? Amo tapos sa India? Tungod nag-election? Oo. Kaya Tapos taas ng cases because of the election.
ang tao, ang ano, yung magwa gid mo. Di may supporter na. Paano mo na dakpuntanan? Kagabi mo, isa sa I-define na pinakasubo, nila, yan isa ay sa para pinakasubo, matawag nga tsakto hambal mo nga ang handshake is very effective. Because ang tao, visual, kung makita ka nila, mas magkaka-remind sila, mas nagkakanalian sila. Actually, Amo na subong pinakatako nga challenge sa amo niya time. Tapos subuan mo ko gani, kay first term ko ni, sila hindi ko yung kalibot, hindi mo lang ako kapanaog. Huwag ko niya pasalamat gani, huwag ko nalibot ang Bacolod, pasalamat gani, pagdaog ko sa 2019. Bawal mo. So, ganyan mo ko, ari ko sa social media. Di rin lang ko ga-reach out. Kaya bawal, kaya alang, sudlo mo tong balay. Kag may mga, why na dan, mga pista, why mga hindi ka katin mga birthdays and all, no? So, through lang sa servisyo tadi, amon nagilaw ng aton yung ginay mo. Sa aton nagilaw di pagbaka-baka. pasalamat sa ila is that Ala. ginaservisyo lang sila mayo. O, wala na time. Thank you very much sa inyong pagupod sa aton diri. Kita kita liwat next Sunday. Make it a habit yung magupod diri sa Istorya Espesyal. O po diya pa sa inyong kubus alagad. Councilor Israel Ising Salanga. Ini naman ang inyo kubos nga agad. Mabupo ko tani. Mark Salanga. Don't forget yung magsimba every Sunday morning. Kung ginapuno ta ang aton niya kabuhi isang trabaho para may kaon kita sa aton niya physical nga lawas, it is very important that we also feed our spiritual life, no? Tandaan tagid ang kapisan hindi enough because ang opportunities and the blessing kahalin sa Ginoo. Tandaan tagid aya may kala ko yung baka trabaho ya pero nga kabudlay nga aga igod ya po niya because waay ka gadangop sa pinaka-importante nga dapat dalangpan sa bilog nga kalibutan. Very clear. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Why siya hambal nga, kung nahon mo Ginoo, gaan niya ka obra. Kung nahon mo Ginoo, gaan niya ka pag-away, ang hambalya and all these things. Ang tanan-tanan nga kinahanglan mo, i-provide ko kung nahon mo ko. Correct. Simple. No, kung di ka pwede magpati, bahala ka. Yun mo ang gusto mo. Thank you very much. God bless sa inyong katanan, mga palangga, mga ka-action. Happy Sunday sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,